Joto no media takhu no phai ye maising phai ni bari khe khakchangmo yaphai ou. Nrao no ma ringmo ni main uddesho khe bo se, nai yo chung Kanchanpur sub division TISF ong ye chung pho All Tripura TISF torof khe strike ringmo dei no chung Kanchanpur sub division ni ong ye chung pho strike khe naima zaga chung nailai ha. Abo zaga nailaimo khe, strike bon ni zaga khe Kanchanpur wo Urisora bazar wo chung aro khe nai, hing khe abo khe Jampui to Pecharthal road, abo khe taoh krungha tong ou chini Monumonpui road, boro duita zaga wo chung road blockage khe nai. Hing khe boro chini road block wo chung main uddesho chung tui ye khemo khe bo se, chini Kokborok kau no chung Roman script bai soi ni hing ye chung saing thing yo chini central government bai Tripura government brao chounglai ye chini Kokborok kau no Roman script bai soima no brao deny khe ye hoihmo ni bo panda wo se chung bo strike wo ma baihkhlailai ou. Ma hing khe, laithanai bosi yo chung Roman script bai soisa phaiphi ye, taoh wo bekhe mai ya ongphi thanng, taoh wo bekhe chini Roman script no brao chung Roman script bai soi tongmo no chung no allowed khe ya ongphi thanng. Bodeima rao ni baoh panda se chung ma baihkhouh ou. Hing khe je until and unless chung Tripura government ching yo declaration information mai ya khe le chung lama pho no khulao ye rimai ya ong nai. Ma hing khe chini man kau no chung mthang ye laruh anma baoh panda wo chung chuba pho no ma mkhaihlai nai hing ye chung joto no ma sirim sei. Hing khe chung Kanchanpur sub division ni convener bung kaukma thai thai ni sa ye khnari nai. Bini